Ini dia saat pusaran awan dan angin terbentuk di dekat areal persawahan di Kecamatan Kota. Sejumlah foto pun diunggah oleh para netizen melalui media sosial, bahkan sejumlah warga juga merekam insiden ini dari berbagai sudut. Ya, pusaran awan ini terjadi sekitar pukul 3 sore. Angin kencang disertai awan pekat menutupi area Kelurahan Sumber Gedong. Ya, dan beruntung memang pusaran angin ini tidak membesar ya dan mengakibatkan kerusakan. Tapi walaupun begitu, peristiwa selama 15 menit ini memang sempat membuat panik warga sekitar. Ya. Dan sebelumnya fenomena pusaran awan bakal puting beliung ini juga terjadi di pantai di kawasan Ponorogo. Ini terjadi sekitar 10 menit kurang lebih. Insiden ini juga sempat membuat warga panik walaupun tidak ada kerusakan, tidak ada korban jiwa juga dalam insiden ini. Dan BMKG merilis bahwa tornado ini bisa terjadi di mana saja di Indonesia, Dan ini terjadi antara pukul 2 hingga 6 sore dan lebih banyak terjadi di Sumatera dan juga Jawa. Jadi memang harus berhati-hati ini ya. Betul sekali, di Indonesia sendiri puting beliung ini memang lebih sering terjadi pada masa transisi atau peralihan atau dikenal dengan masa pancaroba, baik dari musim hujan ke kemarau maupun dari musim kemarau ke musim hujan. Iya. Dan BMKG ini juga merilis jika puting beliung di Indonesia ini masuk dalam kategori weak tornado atau puting beliung dengan kekuatan F0 dan juga F1 alias kerusakan yang minim. Walaupun begitu tetap saja harus waspada ya. Tapi informasi dari BMKG ini bisa meredakan kepanikan warga karena memang tidak diperkirakan akan terjadi kerusakan yang cukup parah. Betul.